Halleluiah. I hun bang pai zatzat zezen in maw. Ina, a masa ina, 2022, kha 11, tuni a tawpna maw, November kha kal tawpna hong dawnsak Pasian tungah lungdam ko masa hang maw. Tua khit ciangin khualzin na hi, Pa Piangte, Nu Niangte, cidam taka ei kikep zawh man hi lo, nungkal a i lasak dan mah ina, Pasian in cidam taka hong puak kik man ina, tua hang ina lungdam hang. Tua khit ciang, hong ciah lai ding, lampi ah zong hong paipai kha ngel in cin, Nu Lunte, Pa Gote ahi zong ina, Lawm Nengte ahi zong ina, tua zong thungetna phawk lai ni. Ina, a masa ina lungdam kohna hong nei masa nuam ing, tu siapa a om loh hang ina, inn kituah ina, no teng mah ina, a vek ina, tavuan hong la ina, pawlpi ina, Pathian le sungsungpa tavuan, a bul deuh ding ina, hong na piaksak ina, amau zong hong kipei ina, a kuamah peuh a neu pen pan, a lian pen dong khangnote a kipan, no teng i huhna tawh, no teng i panpihna tawh, inn kituah thei, inn kituah zo khin ta, tua man ina lungdamna hong ko ing maw. Den zong hong din sawm in a hiang tua hong gen nuam ka hih ciangah hong ding lo hi ing, cih tua hong gen nuam ing. Tua khit ciang ina inn kituah bek hi lo ina, kituah khit ciang ina, kituah ni a an nek ding ahi zong ina, ni nga ni, ni bup, sani ni, ni bup, sep ding hong zong a, na sep ding khempeuh hong sepsakte, mimal khat kim ciat tungah zong lungdam mahmah ing. Hihte khempeuh pen Pasian na itna uh tawh, kote nong itna uh, nong lakkhiatna uh, Pasian na itna uh, na lakkhiatna uh ahih man ina, Pasian ina note mailamah thupha hong pia in, cidam ludamna hong pia semsem ta hen, cih tua a masa ina hong gen nuam ing. Tua khit ciang, lungdam kohna hong zom lai ning ina, siapa, a zin ding ahih cianga, siapan nang hun na zang in a ci a, siapan hong piak pong mawk hang, pawlpi upaten hong pia kei leute a kingah e maw. Ina, a masa ina siapa tung ahi zong ina, pawlpi upate tung ahi zong ina, tua lungdam hong ko ing. Bang hang hiam cih leh Pasian thugen pen, kei zong ka gen ngei khol loh hanga, banga i lauh pong mawk hanga, ken pen ka ngaihsut, kei ka lungsim sunga ka ngaihsut khat pen, gen le hang, gen gen le hang, i gen ding pusuaksuak cih khat pen, ken i tua khat pen ka lungsim sunga ka ngaihsut ka ciapteh banga ka pom khat ahih cianga, gen theih loh hang pen Pasian thu hi nak le gen nuam lele, gen nuam lele ci mawk ni maw. Ina, tua gen theih nading hun pha hong pia siapa le pawlpi upate tungah lungdam mahmah ing cih tua hong gen nuam masa ing. Tua khit ciang ina tuni, eite tuni tukal pen, tukha sung bup pen hih US te na amau i ciaptehna Thanksgiving ahihna tawh kituak ina, tuni pen, kong telkhiat ahi Lai Siangtho Thessalonica masa a lian 5 a neu 18. Bangbang hong piang ta leh na lungdamna uh Pasian tungah ko tawntung ta un. Jesu Khrist tawh kipawla na nuntakna sung uhah hih bang zia in na om ding uh Pasian in a hong deih ahi hi, ci. Hih Thessalonica masa a lian 5 a neu 18 tungtawn ina tuni ina, hih bulphuh ina kikupkhop ding ina, hong tel ing maw. Ina hih pen, hih kong telna pen bang hang hiam cih leh Pasian in zong eite pen, a tawntunga i lungdam hun hi ta leh, i dah hun hi ta leh, a tawntunga lungdam koh det ding cih, Pasian i hong vaikhakna maw, Pasian i amah i lunggulhna le hong vaikhak thu lianpi khat ahih manin ah, tua manin ah hih lungdam kohna kal sung, kha sungah hih kammal, hih Lai Siangtho mun hong telkhia hi ing ci, in ah, a masa in ah thungetna khat nei masa ni. Topa, lungdam ung ei, nangman nipi khal khat sung tawntung nong kithuahpih, nong tonpih manin na tungah lungdam ung. Tuni-in ah nangmah kammalte genkhia ding, pulakkhia ding ka hih manin Topa, nangmah Kha Siangtho in hong zang inla, nangman ka muk ka kam pan ah a luangkhia kammalte Topa, ko theihnate hi lo in ah Topa, nangmah Kha Siangtho in sathau nilh in tuni a hong paikhawm mimal khat kim ciat hi Topa. Amaute adingin ah phattuamna le Topa, aw nuntakpihnate ahi thei dingin ah Topa, nangmah Kha Siangtho in sathau hong nilh ngiat in, nangmah hong kipolak khia ngiat in ci-in Jesu min suan kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. In ah, Hih Thessalonica masa a lian 5 a neu 18na sungah hih tengah bang na ci hiam cih leh, bangbang piang ta leh, i lungdam ciang bek hi lo a, bangbang piang ta leh a cih mah bangin ah lungdamna Pasian tungah ko ding ci. Hih sungah bangbang piang ta leh i lungdamna Pasian tungah ko tawntung un ci napi in ah khat veivei ciang i lung ong, a bang a, lung ong damsak lo maw, Pasian kiangah i lungdam koh ding zah a ong kosak thei lo maw. Tua pen nih om hi ci ei ve. Nih om in ah tua pen i gen ziauziau, i vek a i gen ziauziau thei ahi. Kei bang ka gen ziauziau thei hi. Kam maw. Amah kam phai, kei kam nei, tua kam nei, kam kituak cihte pawl pen. Tua hih pen Pasian hong sepsakna hang hi kei, ko kam hi, cih zong kici ziauziau thei. Tua khit ciang a khat a, a nihna a bang hiam cih leh, i pilna, i khutsiamna, i hih theihna maw. I pilna, i siamna, i hih theihnate pen lungdam kiko lo in ah, hih pen ken ka hanciam man hi maw. Ken a masa pek in ah hih pen a hoih a ngaihsun ka hih man in ah na pen a hoih a hong piang hi. Ka hanciam man in ah hih pen a zozo hi ing. Ahi zongin ah kei hih ka zawh nading in ah, hih ciang ka tun nading in ah, ka neu pek panin ah, bangci ding hia, gimna nei ing cihte pawl a kipan maw, tuate i thupitsak luat ciangah tua tengin pen lungdam ong ko, i lungdam koh nading ong khaktan maw. Tuate i lungdam koh ding sanga ci zaw ni, i lungdam koh ding sanga tuate pen, hih pen kei i ka gimna ngiat, ka bulphuh ngiat, tua ahih mana a gualzo hi ing ci kici thei e maw. In ah tuate pen, bangci dia, tuate ultungsak lo zo lo a Pasian tungah lungdam i koh zawk ding, tua pen Pasian i ong deihna maw. Tua khit ciang, tua dan mah in ah hih lungdamna pen Pasian tungah ko ding ci hi nakpi in ah, tua khat veivei cianga i lungdam kohna Pasian tungah i koh ding pen ong nawngkaisak thei mahmah maw, ong nuamsak lo, ong nawngkaisak thei pen guk, kei guk na telkhia in ah, tua khat, tua sung panin ah khatna ah uplahna maw. Uplahna khat veivei cianga tulaitak i thuak haksatna zong om mah e maw. Ahi hanga tua haksatnate tungtawn panin ah lungdam ko ding cih pen haksa mahmah ei ve. Bangci dia, dam zo ding maw, hi zo ding maw cia i lungsim sungah uplahna, Pasian in sem thei i cihcih pongmawk hanga khat veivei ciang i lungsim sungah uplahna om e maw. Tua uplahna in zong i lungdam koh ding zah a ong lungdam ong kosak lo, ong nawngkaisak mahmah tua uplahna khat maw. Tua khit ciang a nihna ah, nak khempeuh pen kei hi, kei hi ing cihna bekbek maw. Kei hih hang hi, dena i gen, a masa i nihna i gen mah bangin ah, kei hih hang hi, kei sep hang hi ci a bangci dia, ei hih theihna, i pilna, i suan luat ciang maw. Tua zong pen i lungdam koh ding zah ong kosak thei lo, ong nawngkaisak thei mahmah tua a nihna tua gen nuam ing. Tua khit ciang a thumna ah, i siamna, siamna ahi zongin ah minthanna, hauhna tuamtuamte pen Pasian ong piaksa ahih hang, khat veivei ciang minthang lua, hau lua leng, pil lua in ah a tuamtuam hih thei lehang, tua ong piaksa, Pasian i ong piaksa tuate pen lungdam kiko lo in ah, hih pen kei hih zawh man, kei hih theih man, kei khutsiam man ci a, a tuam a kila thei, tua in zong i lungdamna ong nawngkaisak thei mahmah maw. Tua nambat thumna, nambat lina ah, na khat peuhpeuh pen tun zato bang i pai cianga, ei pawlkhat khat bang, kei zong kai ve, zato bang i pai cianga sawt lo mahmah e, kingak zo lo e, i heh suaksuak e. Tua dana lungtomna, tun Pasian in ah ong, a bangci dia, ong kamciam pen, tua i kamciam, ong ciam pen, tua ong cih pen, tua a tung pah hi lo. Nungkal sawn lamah David thu i ka gen dan mah a, David zong a neu tungah sathau a kinilh pongmawk hang Pasian in a zat nang pen, bangci a hun tampi na la to e. Tua dan mah a ngak zawh lohna maw, hih temtum ngak zawh lo a, i thuak zawh lohna, lungtom vatvatna, tuate in zong pen i lungdam nang, lungdam i koh nang tampi tak ong nawngkaisak maw. Tua khit ciang, nambat ngana, I kim le i paam, i kithuahpih, i lawm i gualte in maw, ei pen lungdam mahmah hi, ei lungdam ei ci kei in, ahi hangah i kithuahpihte in kam khat khawng hong ci kiau le pen, tua leltak ko zong ka tua cih cih uh hi cih hong ci kiau le pen, e ci inah i lungdam koh ding zah a kilungdam, lungdam kiko lo inah hong nawngkaisak, i lungsim sungah hong nawngkaisak kei maw. Tua nambat gukna, tua khit ciang nambat gukna kiphatsakna. Mi a kiphatsakna cihte pawl, kihihsakna cihte pawl in zong pen i bang kiphatsak hi limlim hi cia lungdam i koh ding haksa ta e maw. Inah tuate in pen bangci dia i lung Pasian tungah i lungdam kohna tam, i lungdam koh ding pen hong nawngkaisak mahmah hi cih kei i ka na muhkhiat maw. Tua khit ciang inah a nuai-ah paisuk zeng, Jeremiah a lian 29, a neu 11 ah, bang hang hiam na cih uh leh Topa in kong cih inah, kong cih inah, note mailamah lametna kong piak ding, na siat nading uh hi loin na phattuam nading uh geelna ka neihte kei bekin ka thei hi ci. Hih tu laitak inah haksatna zong thuak kha mah ni, a tuamtuam, i nasepna ahi zong inah a tuamtuam, i tuihual kibang lo e, khat le khat i tuihual kibang lo, tuihual tampi tak thuak kha mah ni, ahi zong inah tuate khempeuh pen Pasian inah hong sinsakna, tua tuihualte tungah lungdam ko, a lungdam zo taktak hiam, Pasian inah hong sinna zong na hi thei e maw. Inah tuate tungah lungdam ko le hang, tua pen en tua nungah pen bang hong pai ding cih thei lo, tua pen Pasian bekin thei e maw. Inah tua mah bang inah hih i haksatna teng khempeuh ultungsak lo lo inah Pasian tungah lungdam ko zen. Bang hang hiam cih leh dena i simna ah, bang bang piang ta leh ci e. Bang bang a cih ciangah na khempeuh i nuamna la kihel ei, i dahna la, i khasiatna ahi zong inah na khempeuh kihel ahih man inah tua i tuahna khempeuh tungah lungdam ko ding. Tua i tuahna nungah pen Pasian in ei a dingah a hoihzaw hong geelsak ahihna pen aman, amah bekin thei, en mu nai lo. Ahih cianga nong geelsaksa nate hang inah lungdam cia a, lungdam i bang a ko zo den ding inah Topan mimal khat kim ciat thupha hong pia hen. Tua khit ciang inah Rom a lian 8 a neu 28 maw. Ama deihna bang a sem dingin Pasian in a hong sap, amah a it eite a dingin na khempeuh a hoih lamin a piangsak hi ci. Dena i genna, i gen mah bang inah tu laitak inah i tuahkhak thute pen a sia pen, a sia pen tawh kibangsak kha mah ni, hoihsa kei mah ni, zong hoih kei mah inteh, mi muhna zong hoih kei mah inteh. Ahi zong inah Pasian in pen hih a piangte tungtawna, bangci dia, eite mi, ama minthanga maw, amah a hoihna, ama liatna pen eite tungtawna mite a musak nuam zong na hi thei e maw. Tua ahih man inah na khempeuh Pasian i hong tuaksak thu khempeuh pen, na khempeuh pen Pasian inah ei a dingah a sia a geel om lo. I tuakkhak laitak bel haksa mah, haksa mah inteh, ahi zong inah tua hun ciang inah Pasian in kei a ding inah a sia geel lo hi ci inah ngaihsun zel, phawk kik zel inah tua tawh lungdam ko zo tawntung ding inah Topan thupha hong pia hen. Tua khit ciang inah Philippi a lian 1 a neu 3na sungah, ama deihna bang a sem dingin Pasian in a hong sap, amah a it eite a ding, oh, hi lo. Philippi a lian 1 a neu 3, note ka hong phawk simin ka biak Pasian tungah lungdamna ka koko hi ci. Hiah lungdam kohna, hih Philippi a lian 1 a neu 3 pen hih Paul inah Philippi khuate lai thong sung, Paul inah thong a tak lai-a thong sung pana Philippi khua a pawlpite lai a khakna hi inah, hih ka simkhak ciang bangci ngaihsut ka hiam cih leh, hih Paul in hih lai a laitak inah amah thong sungah a om ahi ve. Ahi zong inah bang hanga Pasian tungah lungdam ka ko hi ci mawk hiam cih leh, amah i bangci dia, tu lai a lung, a pumpi pen a kihencip mawk hanga amah pen bang, thong sungah a om pong mawk hang a lungsimah suahtakna, lungdamna a om e maw. In tua bek tham lo inah hih Paul i a laikhakna tungtawn inah a tawntungin zong Pasian tungah lungdam ko khin zo, Kei bang lungdam ko khin zo ngei keng. Lungdam zong ko khin zo kei mah ni. Ahi zongin ah i phawk simsim in ah, gentehna bangin ah, ei bang i khankhiatna hi, i Zo, i gam lam pan ci mai ni maw. I gam lam pan hih tengah hong tun, hih tengah hong tun bek tham lo a, cikmah i muh ngei loh tutphah khawng bang khawng, i tutkhak ciang khat veivei ciang, i phawk ciang maw, Topa lungdam ing mah i cih tangtang ding. Tua pen Pasian in hih tungtawnah hong phawksak maw. Bang hang hiam cih leh, en cikmah i muh ngei loh, i khut tawh zong i bawl hi bek lo. In ah cikmah a zong en tukha ding ci-a i gel lohpi sungah Pasian in ah hong puak in ah tuate hong zangsak. Hihte hangin ah lungdam sing, nong piaksa innte hangin ah lungdam sing, nong piaksa nate hangin ah lungdam sing ci-a. Mawtaw hawl kawm hi leh zong kei bang a tamzaw a khat veivei ciang pen mawtaw kei kian ka hawl ciang Pasian tawh ka kizopna khauh zaw thei e. Kei kia mawtaw hawl in ah, la khawng sa in ah, i lungsim khempeuh tawh la khawng sa in ah, tua pen i lungsim tawng pan ah la i sak ciang ah, ei kia hoih taka i om ciang ah pen i lungdamna ahi zongin ah, a tuamtuam pen Pasian tawh i lungdamna a kipan hong piaksak thuphate ka ngaihsut ciang ah pen i bang kuamah muh lo a ei kia i khitui luangluang thei e maw. Tua pen, tua dan a lungdam koh det ding, lungdam koh Pasian tungah mi muh ta leh, muh ta kei leh Pasian in ah lungdam koh det ding a deih hi in ah, tua dan a lungdam a ko zo tawntung dingin ah ei ZCC pawlpite mimal khat kim ciat Topan thupha hong pia ta hen. Tua khit ciangin ah, hih lungdam ko dingin ah tua khit ciang a bang ci lai hiam cih leh, hih lungdam kohna mah tawh a kibang a phatna zong pen Pasian tungah i lungdam kohna ahi ve. Phatna, hih tawh kisai in ah, bang hong sim nuam ka hiam cih leh, Late nambat 95, a neu 2. Ama omna ah lungdamna ko-in phat ni, phatna late ama tungah lungdam takin sa ni, ci. Ama omna ah lungdam ko-in pai ni, ci. Hih munah, biakinn i pai ciang i ngaihsut dan bel kibang kei, kei zong nidanga ngaihsun kha lo hi, Lai Siangtho mun nunga study ka bawl cianga pen ama omna ah lungdam ko-in pai ni, phatna late ama tungah lungdamin sa ni, ci. Hih biakinn i pai cianga pen a deuhdeuh a pen ei in biakinn, nipi ni pen biakinn ah kikhop nei hi ve hang maw. Tua i kikhop pen hih nipi ni deuhdeuh pen phatna a zat ding ngiat ahih lam mu thak e maw. Hih Monday to, nipi khuavak pan Sani ciang pen i deih teng ngen ding. I deih i sap teng kingen thei. Ahi zonga biakinn ah nipi ni i pai cianga pen bang, inn pan i pai ngiat a pen phatna a phat ding ngiat a, lungdam tak, lungdam sa a, a phat ding ngiat a pai ding, cih hi zen ahi ve. Tua pen kei ka ngaihsut khak ngei loh hih i sermon ding ka ngaihsut cianga ka phawk thak maw. Tua a phat ding ngiat a pai ding cihna, tua khat ka muh thakna hin zong thupi zong thupi sa ing. Tua khit ciang Late nambat 97, a neu 12. Thuman mite aw, Topa nasepnate hangin lungdam unla, ama min siangtho phat un, ci. Pasian in ah, eite adinga na tampi tak hong sepsak, Pasian hong sepsaksa nate, ei i ngaihsut zawh loh Pasian hong sepsaksa nate hanga Pasian phat ding, lungdam ko ding. Hi zen ahi ve, Pasian phat ding, lungdam ko ding. Tua khit ciang, bang om lai hiam cih leh, Late 50, a neu 23, ena ah, biakpiak nading lungdam piakna hong paipih mi in kei hong pahtawi ahi hi. Ka thu a mang mite khempeuh, kei a tawh kibang lian kei. Biakpiak nadingin lungdam piakna hong paipih mi in kei hong pahtawi ahi hi, ci. Tua i Pasian phat dinga lungdam taka biakinn i paina pen Pasian i pahtawina, Pasian i pahtawina mah hi ci-a hih Late 50 a neu 23 sungah zong na kigen. Tua khit ciangin ah, Late number 100 a neu a neu 1, gam khempeuh aw, Topa tungah lungdamna aw gingsak un, lungdamna tawh Topa na sem un. Ama omna ah lasa kawmin hong pai un ci. Hih Late number 100 sungah gam khempeuh aw a cih ciangah minam khempeuh in ah Pasian, Topa tungah lungdam ko a la phat, Pasian hong piaksa awte tawh amah phat ngiat ding pen Pasian in a deihna hih Late number 100 sungah kimukhia maw. Tua khit ciangah na khat peuhpeuh i sep ciang, tun bang i khangnote ahi zongin a tuamtuam ei mi hih ei bang ci leng, ZCC te bang ci leng, mi val om lo hi ve. I hihna ciatciat ah lungdam takah hih khi pen kei pen Pasian nasem ka hih manin ah ci-a lungdam takah i hihna ciat ah lungdam le thalawp takah Pasian a dingah a sem ngiat, a sem khinsa, mailam ah zong hih sang a lawp zaw a sem lai dingte i hih manin ah, lungdam mahmah hang. A tui hih Pasian deihna lungdam takah a sem tawntung zo dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Tua khit ciangin ah lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla, phatna tawh ama huang sungah tum un. Ama tungah lungdam ko unla, ama min phat un. Bang hang hiam cih leh Topa hoih hi. Ama itna kipin kho tawntung a, ama thumanna a khang a khangin a kip hi ci. Lungdam kohna tawh kongpi ah lut ding ci. I haksatna zong om mah inteh, a tuamtuam om mah inteh, ahi zongin ah Pasian i phat ding ciang lungdam taka kongpi ah, aw, i haksatna teng suahkhia a Pasian phat ngiat ding. Tua phatna sungah pen damna zong om, phatna sungah pen bang a, na khempeuh kizo. Ei mit tawh, ei leitung mit tawh a kizo thei lo, a kimu thei lote pen hih phatna sungah na khempeuh, phatna i vangliatna pen siapan zong nungah tampi tak hong gen khin in ah, phatna sungah pen na khempeuh kicing ci ziau ni. Tua hileh, kitel pen inteh. Tua bang hanga phat ding, bang hanga lungdam ko ding i hiam cih leh, tua i lungdam kohkohna, i phatphatnate pen en zong khansa ding, ei bek tham lo a i khang, i tu i taten na khansa na bang cia tampi tak amau Pasian i ompihna, Pasian i laptohna, tua Pasian pen phat ding a deih ngiat, lungdam ko ding a deih ngiat. Tun ei zong, khat peuhpeuh na khat hihsak lehang, na khat peuh hi leng, lungdam ei hong kici pen kilungdam e, lungdam ei hong kici kei sangin ah hong kici le pen i lungdam e maw. Tua dan mah a Pasian zong hong piaksa cidamna, na khempeuh Pasian in ah hong hihsaksa na khempeuh tungah lungdam i ko tangtang ding. Tua lungdam ei ci a, hong kigen khit ciangah, a mailamah i hihsak ding themkhat lungdam hong ko lote sang bang, kithalawp zaw e. Tua dan mah a Pasian zong pen lungdam ko den lehang, mailamah zong ama hoihna en pen mu tam mu semsem ding maw. Bang hang hiam cih leh tua i lungdam kohna, tua i phatna pen, tua beka man ding hi lo in ah, i tu i tak hangah maw, i gen, i pawlpi bang hileh, i pawlpi mailamah ding kum bangzah a ding ci-a en tua kipat a kiphatphat ta e. Tua ih ciangah hih phatna le lungdamna pen a kigawm den ci ding maw, kei muhna maw, hih a kigawm den dan khat in ah mu in ah, tua i phatphatnate tungtawn in ah, gentehna bang in ah, i haksatna om mah e, ahi zongin ah, i deih loh pen in ah, zong piang kha thei mah ding, ahi zongin ah, hihte pen en tel lo i cia den ah, i gensa mah bangin tel lo i hih ciangin ah, tuate tungtawn ah phat den ding, phat den lehang tua i phatna tungtawn in ah, Pasian in ah ama hoihnate hong musak semsem ding cih, tua zong a kigen nuam hi hang. Tua khit ciangin ah, hih Pasian in ah lungdam koh ding thupi, lungdam kohna, eite i lungdam koh ding a deih mahmahna pen, koi tengah, koi tengah na kimu lai hiam cih leh Luka a lian 17, a neu 11, 10 le pan 19 maw. Inah hih tengah miphak sawmte, miphak sawmte kidamsak ahi, kidamsak hi nak pen, a kidamsak pen sawm ahi hang khat bek inah Pasian tungah lungdam ko kik e. Inah a kingah dia Luka a lian 17. Khat bek inah Pasian tungah lungdam ko kik, bang hang hiam cih leh, hih tengah ken hong sim ning maw. 11 pan hong sim ning ei. Jerusalem khua manawhin Jesu a pai laitakin Samaria le Galilee gam kikal tawnin a pai hi. Khuaneu khatah a lut dektak laitakin miphak sawmin a dawntuah uh hi. Jesu tawh a kigamla munah ding uh a, nakpi takin kiko-in, "Topa aw, kote hong hehpih in," a ci uh hi. Jesu in amaute a muh ciangin, "Pai unla siampite va kivelsak un," a ci hi. Amaute a va pai uh ciangin lamkalah a dam uh hi. Amaute sung panin a dam lam a kitheih ciangin khat hong kileh kik a, nakpi takin Pasian a phat hi. Tua ciangin Jesu khe mai-ah bokin a lungdamna a ko hi. Hih mipa pen Samaria mi ahi hi. Tua ciangin Jesu hong paukhia a, "Mihing 10 kidamsak hi lo ahi hiam? A dang kuate koi lai-ah om ahi uh hiam? Bang hangin hih gamdang mipa bek Pasian tungah lungdam ko a, lungdamna a ko dingin hong kileh ahi hiam?" ci, a ci hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, "Tho inla ciah in, na upna in nang hong damsak hi," a ci hi, ci. Hih Pasian in, hih munah pen miphak khat bek hi peuhmah lo, khat bekin lungdam a ko hanga miphak 10 damsakin tua mun pana hih khat bekin lungdam ko. Hih khat bekin lungdam a kohna hanga bang ci hiam cih leh, "Na upna in nang hong damsak hi," ci. Hih pen siapan zong a gengen khat, a gengen det khat hi na maw. Hih pen a sitsiu, a lawmte pen dam zong dam kha mah inteh, ahi zongin ah, amau i damna pen pumpi damna ciang hi ding maw. Hih tenga khat in ah lungdam a koh kik cianga Pasian in ah a damsak pen a pumpi bek hi lo, a lungsim, a khate zong a damsak hi cih hi pen, hih pen siapan zong gen mun mahmah hi ve. Inah, tua hih khat veivei cianga Pasian in ah, lungdam koh ding hong deih hi nakpin i lungdam koh lohna pen khat veivei ciang natna om ei, tua natna na mah hang ei, dam kik hang ei. Tua i dam kik ciang Pasian kiangah lungdam i koh ding a deih mahmahna hih mun pan kilangsa ing maw. Bang hang hiam cih leh hih a dang kuate lungdam i koh loh ciang hih kuate om lo, kuaten ko lo ei cia Pasian in ah a dang kuate cih na kan veve e maw. Tua hi ciangah Pasian hong piaksa thuphate, Pasian hong piaksa cidamnate lungdam i kohkoh ding bek tham, tua bek tham lo in ah, Pasian i, bangci dia, tua i lungdam i kohkohna tungtawna i pumpi bek hi lo, dam sitsetna kingah ding, i pumpi bek hi lo, i kha nangawn dam ding cih, hih Luka a lian 17 hih Samaria miphakpa, lungdam a ko kik Samaria miphakpa mi khat tungtawna kimukhia thei maw. Inah tua dana Pasian in pen lungdam koh ding, eite i lungdam koh ding a deih mahmah Pasian. Tua khit ciang, Efesa a lian 5 a neu 20-na sungah i Topa Jesu Khrist hangin thu khempeuh ah Pasian tungah lungdam na ko ta un ci. Thu khempeuh a cih cianga, bang, na khempeuh huam ta e, thu khempeuh cih ciang i nuamna, i gensa mah bang i nuamna hi zong, dahna hi zong, thu khempeuh, i thu khempeuh ah lungdam koh ding pen Pasian in a deih ngiat maw, tua pen Pasian in a deih ngiat thu ahih manin ah, i haksatna om mah inteh, a tuamtuam kibang lo ding, tuihualpi zong om ding, tuamtuam kibang lo ding, ahi zongin ah tuate sung mah panin ah Pasian in ah eite pen lungdam a ko den dinga Pasian in hong deih. I Ka zak ngei khat pen bang, khat hong gen nuam ing, tua pen bang hiam cih leh, an sai-ah pasal khat pai in ah, tua an sai-ah pen pasal khat na tu khin. Amah an sai-ah tua pasal khat pai in ah, hih na kiangah kua tu hiam, ka tu thei ding hiam ci-a a dot ciang a, kuamah tu lo tu thei ding ci-in ah, tua khit ciang aman zong ama nek ding an vaikhak in ah, tua khit ciang a, tua kiangah va tu in ah, a tut khit ciang an nek ma ci ni, tua a nek theih vaikhak a nek ma thu ngen ci ei ve. Thu ngen in thu a nget ciang a hua a khat pa in ah lamdang sa. Bang hang thu ngen lungdam ko na hiam ci. Ci-a thu ngen bang hih na hiam ci-a dong in, tua khit ciang a hua pan, ken pen hih an pen Pasian hong piaksa ahih manin ah, Pasian tungah lungdam ko a, lungdam a ko hi ing a cih ciang a hua pan ah, hih pen Pasian hong piak hi lo in ah, na nasepna pan a na ngah, na sum thalawhna pan a na ngah, nang kut a i nasep, nang kut a i na lei, tua man a i bangci dia, hih an a piangkhia hi. Tua ahih manin ah, hih an na nek theih nangin ah, midang tungah lungdam koh kik kul lo hi ci, ci ei ve. Tua khit ciang a, hua a thu um lo pa ci mai ni maw, a thu um lo pen in, tua ci in ah, tua ciang tua thu um pan bang koi dan a dawng hiam cih leh, ka hihna khempeuh pen Pasian hang bekbek ahih manin ah, hih kei sum tawh ka lei hi mah, ahi zongin ah ka cidam kei leh ken na sem thei lo ding. Tua ka cidamna pen Pasian hong piaksa ahih manin ah, tua manin ah lungdam a ko hi ing ci, ci ei ve. Tua khit ciang a hua a thu um lo pan bang ci hiam cih leh, tua dan thei ngei keng cih dan a na cihsan ziau in ah, thupi sim lo lua a, ken cikmah in ah tua dan in ah lungdam ko in ah, tua dan in thu ngen ngei keng a cih ciang a, hua thu um, bangci dia, Pasian thu um pan bang na ci hiam cih leh, ken zong ui khat nei ing ci. Ken zong ui khat nei ing, ka ui pen an ka piak ciangin ah, cikmah hun in ah lungdam hong ci ngei vet kei ci, ci ciat ai ve. Tua tawh, tua pa pen mun dang a pai ci e. Ka cih ciang a, hih pai, hih mun ah pen Pasian kiangah lungdam i nuntak, nungta ahih nak leh lungdam i koh ding ahih dan maw. Hih tua dan a cih vat ciang a kei bang ci dia hih thu ka zak ciang a lamdang zong sa e. Tua ciang a khat veivei ciang a lungdam i koh loh ciang pen ei bang tawh a kibang cih khat ngaihsut ding khat hong om e maw. Tua ciang a lungdam koh nading, lungdam koh nai a thupina, lungdam i koh det ding ahihna pen tua pan zong bang a hong phawk thaksak maw, Pasian in tua pan zong hong phawk thaksak. Tua khit ciangin ah, Roma lian 11 a neu 33, a tawpna lamah hi leh, mi khempeuh in Pasian phat tawntung ta hen ci, lungdamna tawh Pasian i phat den ding, Pasian pen lungdam ko den ding. Tua khit ciangin ah, hih ei Thanksgiving ahihna tawh kituak, kal ahih mah tawh, ahih tawh kituak in ah, hih tu dong ciang, hih Mangkangte ci ni, ei Mikangte bangin ah tu dong ciang mah Thanksgiving lungdam kohna mah bawl tangtang in ah, kei bang thupi sa mahmah. In ah, en pen ei a do dan khat a kituat in ah, kei bang, i muh dan bel kibang lo e maw, kei muh dan bang hi leh pen ei a ding a lungdam koh zawhuai lo hiam a ci kai ve. Hih munah pen maw, bang hang hiam cih leh, hih amau kum bangzah hua ku sawt pek lai-a kum bangzah lai hiam khat pana amau hih Mangkangte suak taktaka Pasian a biak theih nadinga a inn a lote uh inn hoih lo hi peuhmah lo, a inn hoih a lo hoihte uh nusia inah hih gamah gamphuanah, hih gamah hong pai inah tua pen Pasian tungah lungdam kohna, phawkkikna, Pasian tungah lungdam kohna bawl tangtang. Amau pen a genthei a haksa hong pai hi peuhmah lo. A bangci a nuamsa lua uh, ahi hanga biakna tawh kisai-a suakta lo ahi man uh a, a paikhia uh. Ahi zongah ei i hih le pen, i kiban lohna pen, ei i hih le pen haksa lua ih cianga. Tua mana ei pen a kipai hinah hih teng a kitung ahih cianga amau zong lungdam ko ahih leh ei zong lungdam ko huai zaw kan lo hiam cih khat pen kei i muh dan bel kibang lo, kei muh dan tua dan maw. Inah hih, kei bang hi thei le pen ko bang pen a om khawm hi leng pen lungdam bawl pen bawl tangtang e maw. Tun bang i sanggamte khawng amau a bawl kei i muh cianga ei zong ut e, khat veivei ciang kipai nuam kei e maw. Khat veivei ciang lah i heh suak e. Amau nuamsa kei inah ei pen ei kia om inah cih khawng i ngaihsut cianga lah khat veivei ciang i heh suak e. In lungdam kohna pen i innkuan maw, ahih kei leh i mel theihte tawh ahi zonginah, a tawpna ah ei le Pasian maw, ei le Pasian tungah lungdam kohna pen i bawl tangtang ding. A deuhdeuh a amau hih hun sung pen lungdam kohna innkuan tawh a neih uh ahih mah banginah, tun ei pen innkuan tawh a nei thei, pawlpi tawh kinei lian, tu ciangciang pen pawlpi tawh kinei lian nai lo inah. Ahi zonginah innkuan tawh hun nuam kizang tek mete, innkuan tawh hun nuam zat ding deih zawk mana zong a kihih hinah. Tua dana hun nuam i zat det, Pasian tungah tua dan hun cianginah Pasian tungah lungdam i koh det ding. Nidanga Pasian i hong kithuahpihna, nidanga i nuntakna luite ngaihsun inah, tua i nuntak, nidanga i nuntakna lui le tua i nuntaknate, i nuntaknate ngaihsun inah tuate sim toto leng lungdam koh loh theih loh. Maw, lungdam koh loh theih loh ahih maninah tuate khempeuh pen lungdam a ko zo tawntung dinginah Topan mimal khat kimciat thupha hong pia hen. Inah hih dan hih, tua lungdam ko ding cih ciang olpah kenteh, haksatna zong om mah inteh, tua haksatna sung mah paninah lungdam ko veve ding. I lungdam kohna khiam lo ding, lungdam ko veve ding, Pasian mah pahtawi veve ding. Tua dinga Pasian inah hong deih ahih maninah ei mimal khat kimciat, ZCC pawlpi mimal khat kimciat lungdam a ko zo tawntung ding, Pasian hong piaksa thuphate, cidamnate hanginah lungdam a ko zo tawntung dinginah Topan mimal khat kimciat thupha hong pia hen. Lungdam. Tawpna la.